Мин Петр Николаевич Даниловы аан бастаан 1960 сыллаахха күһүн дьэ туохха эбитэ буолар аата син алтынньы ый саҥатыгар дуу дьэ балаҕан ыйын бүтүүтүгэр дуу быһыылааҕа. Мин ол кэмҥэ Горькай аатынан холкуоска Төҥүлүгэ бэтэринээринэн үлэлии сылдьарым. Онно мин биир сылынан бүтэрбит Борис Афанасьев диэн Бодойбо уола уолунуун өрүһү бииргэ туораатыбыт. Онно уот таххан баран массыына кэтэһэ сылдьан киһим эттэ. Арай биир хаттары тирии тирии онноох, уһун сонноох, уһун хатыгыр оҕус киһи кыһыл киһи хааман курбалдьыйа сылдьар. Ону уолум эттэ сүгүнү ити биһиги биристээтэлбит Бүөтүр Николай Данилов диэтэ. Дьаам масса энчи 1960 сыллаахха балаҕан ыйын бүтүүтэ дуу, алтынньы саҥатыгар дуу биэрэккэ уҥуор Бэстээххэ көрөн көрбүт эбиппин. Онтон мин бу Горка холкуоска түөрт ый үлэлиирбин кытта холкуос солбуйааччы председатель оҥордулар. Главный ветеринарный быраатпын уонна ону, ону кытта Ноҕурууска курдук хайдах дуу холкуос солбуйааччы председателин ааты биэрдилэр. Инньэ гынаммын элбэх мунньахха сылдьар буолбутум. Майаҕа. Ол онно дьэ Бүөтүн Ньукулаабыһы дьэ элбэхтик көрөн турабын. Туохханнык билсибэтэхпит, конечно. Ити Бүөтүн Ньукулаабыс ити кэмҥэ үлэлиирин мин икки сыл кэтээн көрбүтүм. 1965 сыллаахха барбытым уота икки сыл устата. Онно миигиттэн бэрт кыраҕа Дьоксуол Иван Гаврильевич Тимофеев миигин почти аһаастык түөрүйэҕэ киһи киниэхэ олбуйааччылыыр учуутал, үрдүк үөрэхтээх. Уонна кини олбуйааччытынан Егор Баһылаевич Яковлев диэн академия тугу бүтэрбит институту бүтэрбит, совхоз институту Омскайы да ханныгы да бүтэрбит, институту бүтэрбит киһи киниэхэ агроном киһи киниэхэ эмиэ солбуйааччы. Онон икки олбуйааччылаах этим. Ол уолаттары кытта онно билсэр этим. Егор Баһылаевич миигиттэн үс-түөрт сыл аҕа киһи этэ. Дьэ, ол сылдьан оҕонньор тугу үлэлээбитин биири айа чуолкайдык этиэхпин сөп. Былыр Суоланы ити тугунан хорообут дики сирин аатын кэбистим. Аан бастаан Ньукулай Ньукулаабыс Барааскап оччолорго райком бастакы эртээр олорон буор быһыт оҥотторбут эбит. Суоланы быһан ууну таһаараары. Ол буор быһытыгар иҥнэн улахан уу баҕатаххын ходуһа ньөлсүйбүт эбит. Уонна ол буор быһыты кумах быһыты таах тоҕо охсон баран хааллаҕа дии. Ону дьэ Бүөтүр Николаевичка тиийэн баран, дьэ сорохтор ити балыссаллар, сорохтор мин да мин дэһэллэр. Ол ону мин оччолорго ити сиринэн интэриэһиргии барытын билэ сылдьабын. Аан бастаан дьэ кини таас быһыты кини проектатар Бүөтүр Николаевич. Хорообут быһытын. Ол онно кини наһаа үчүгэйдик билсэр уолаттардааҕым кэнники билбитим. Баһылай Иванович Санников диэн оччотооҕу ПМК начальнига, Милеводстрой ПМК республика ПМК-атын, оройуон кэннэ начальнига. Уонна главный инженерэ Шалаев Юрий Николаевич диэн ол барытын нуучча тэрилтэтим. Дьэ проект оҥоттороммун олору кытта кэпсэтэн, олор тахханна дьэти таас быһыты туталлар. Оны ити билигин үлэлии турар таас быһыт туох да мөккүөрэ суох. Ол былыр Барааскап оҕонньор оҥотторбут буор быһытын оннугар Бүөтүр Николаевич туттаран турар. Ити хайдах улахан тутуу. Ол, ол кэмтэн ыла примерно биэнчэ сыл ааста. Уонна ити хайдах элбэх сирин үөлсүтэн, алдьархайдаах үгүс күөлү оҥорон, туох даҕаны биллэн турар ити Мэҥэ Хаҥалас ити эҥэрэ туой илин эҥэрэ диилим илин эҥэрэ туох да наһаа ол оҕонньор быһыытынан туһаннылар. Оҕонньор аас бэйэтин инициативатынан бэйэтин баҕатынан туттарбыт таас быһыта. Ол туох да ким да мөккүөр суох. Сорохтор дьоҕур кыһыттарбыт, бу кыһыттарбыт мин онно үлэлии сылдьыбыт кыыбытын ай чуолкайдык этэбин. Только ол быһыт Уйбаан Гаврильевич Тимофеев аатынан аатыран турар. Үчүгэй Уйбаан Гаврильевич Тимофеев райком первый этэрин 15 сыл үлэлээбитэ, ол кини кэмигэр ситэрбиттэрэ, хоторбуттара буолуо. Ол иһин биэрдэхтэрэ. Онон туол Уйбаан Гаврильевич аата ааттанар эмиэ сөп курдук саныыбын. Аны ити сорохтор дьэ биир алҕас өйдөбүл баарын эмиэ көннөрүөхпүн баҕарабын. Ол Бүөтүр Ньукулаевиһы түһэрэн буолбатах, история кырдьыгы таптыыр. Бүөтүр Ньукулаевич кэлиэҕиттэн Бэдьимэ бөһүөлэгэ баар, Бэдьимэ бөһүөлэгэ. Конечно, мин ону көрөр этим. Кини иннигэр Пантелеймон Михайлов диэн туох эҥэр быһыылаах, Бүлүү эҥэр киһи быһыылаах, ол кэнники наар туохха үлэлээбитэ Мэҥэҕэ. Уол оҕонньор председателлии олорорун, олорбутун, ол онтон холкуостар холбоһоннор, үс холкуос холбоһон, ол дьэ Бэдьимэҕэ кииннэнэллэр. Ол Бэдьимэҕэ председателлии олорбут киһи ким эбэтэ Чолго Михайлов Пантелеймон. Туохха буоллаҕына аатырбыт киһи Афанасий Семенович Назаров диэн Баатараҕа председатель, Онтон Төхтүргэ буоллаҕына эмиэ Пинигин диэн Иван Пантелеймонович кибиристээтэн революция диэн холкуостан үчүгэйдик өйдүүбүн. Дьэ ити холкуостар холбоһууларыгар 63 сыллаахха саас быһыылаах эрдэ сайын дуу ити холкуостар холбоһууларыгар Бүөтүр Николаевич арас холкуос председателинэн тиийэр. Дьэ оттон киһи барыта хайгыыр киһитэ этэ мин оччолорго истэ Олус үчүгэй үлэһит диэн. Конечно, Бэдьимэ бөһүөлэгин кинин сайыннарбыта, кини туттарбыта үгүс, үгүс тутууларын. Оскуолата, кулууба, хонтуората, олорор дьиэлэрэ. Оччолорго ол кыра холкуос эрдэхсинэ быык аҕыйах дьиэлээх көннөрү сыгынтыр эрэ курдук дойду буоллаҕа диэн. Онон Бэдьимэ бөһүөлэгин саҕалаабыт дьоннор атыттар, туохха туттарбыт, ситэрбит-хоторбут киһинэн Бүөтүр Николаевич буолар. Дьэ уонна атын сирдэргэ туох тутууну ыыппытын мин этэр кыаҕым суох. Ол кытыман кини тутууга сүрдээх арытмаахтаах, сүрдээх киэн далааһыннаах киһи, онон бука кини холкуоһа да улахана сүрдээх. Ити Баатара биир, биир улахан киин, Хорообут биир улахан киин, Төхтүр биир улахан киин, үс, үс улахан кииннээх. Ону таһынан Бытахай бөһүөлэктэрин туох да баһаан, ол Баатараҕа даҕаны Өргөннөөх диэн биир обургу чөкө Бытаҕай бөһүөлэктээх, Толоон диэн Төхтүргэ биир бөһүөлэктээх, Хорообукка эмиэ биир бөһүөлэк баар курдук өйдүүбүн. Онон элбэх алта-сэттэ бөһүөлэги холбоон биир холбоһуспут, онно дьэ үс улахан үс улахан нэһилиэк кииннэрин барытын оскуолаларын, кулууптарын оҕонньор туттар буолуохтаах. Онтон мин 67 сыллаахха олунньуга олунньу хаҥатыгар ветеринардыы олордохпуна ким оҕонньор күтүөтэ Арассыыйа оччолорго Арассыыйа председатель үлэлии олорон Азиков Степан Степанович барбытыгар үөрэнэ барбытыгар кини переагитар буолар. Онно миигин Кырбаакы Ньукулай Үрдүстиэн ол ким Адьыкыап табаарыһа бииргэ үөскээбит убайа почти. Уол киһи холкуос председателэ гынан дэлби холкуоһу кыайаахтаабакка ону мин туох да диэбэппин. Оччолорго туох кини кыайан булугаһа талыга былыргылыы оҕус киһи буолла, кырдьаҕас киһи этэ, 21 сыллаах төрүөх. Ону холкуостара хамнаһа суох, хаччыта суох айдаан буолан арахсаары гыннаары дьэ ый-хай буолан Дьэ миигин Баһылай Баһылайабыс Россия холкуос председателинэн таһаарар туохха партията партията хомсуола суох киһи. Онно арай биирдэ Баһылай Баһылайабыс кабинетыгар киирбитим Данилов оҕонньор олорор эбит. Көрөөт да биллим. Оҕонньор кытаран оччолорго ити 67 сыла биэһэн биирдэ эрэ киһи буоллаҕа дьэптим. Дьэ онно дьэ билсин эрэ диэн баһа баһа билсиһиннэрбитэ буолар. Дьэ ити 67 сыллаахха ханнык эбитэ буолла. Дьэ онно аан бастаан илии тутуһаммыт Бүөтүр Николаевичтыын дьонно билсэн турабыт. Аны буолла кини ити мелиорацияҕа билэр киһитэ буолунай. Оччолорго мелиоратстрой диэн тэрилтэ тирэс буолбута онно кини мелиорация дьарыктаммыт киһи буолан элбэх нууччаны, элбэх киһини билэрэ чуолкай. Ол иһин дьэ кинини бастакы ММС диэн мелиоративная машинная станция диэн тэрилтэ тэриллэр туохха Бороҕоҥҥо сир оҥоһуутунан дьарыктаныахтаах тэрилтэ. Онно бастакы дириэктэринэн ол Баһылай Баһылайабыс кэлин аныыр. Дьэ онтон ыла биһи оҕонньор биһиги табаарыстаһыыбыт саҕаланар. Кини эмиэ төттөрү саһаан тоҕо наар сир оҥоһуутунан дьарыктаммыт, уунан дьарыктаммыт, быһытынан дьарыктаммыт. Эмиэ мин оннук кыдьыктаах буоламмыт дьэ, иккиэн биир кыдьыктаах дьон быһыытынан туох да тапсаммыт дьэ, онтон үлэлээн барабыт. Дьонно кэпсээтэххэ, син кэпсээн элбэх. Аан бастаан оҕонньор ыттага билсэрбэр оҕонньорго этэбин. Дьэ доҕор бу Бүөтүр, Түүлээх нэһилиэгэ төрүт сири-уота суох. Сыл аайы Тандалартан, Киилэрилэртэн, Бээрийэттэн от умнулаһан сүүтүн сыл таһааран, дьэ манна биһиги ходуһата оҥоруоххара диэн. Ходуһата таһаарыаххара диэн оҕонньорго этэбин. Онно уже туохтаахпын, толкуйдаахпын. Ким диэн сиргэ биир туохха түүлээхтэн түөрт көстөөх хаттыгы диэһиргэ кумах атах диэн туох да күүс гектардаах күөл баар. Нэлэгэр диэн сүүччүкэҕэ чугур гектардаах күөл баар. Иккиэн иккиэн үрэх унньугата, биир үрэх унньугаталлар. Онно эмискэлэһэн дьөксө алта күөл баар кыра-кыра. Ону мин этэбин оҕонньорго Эн чэ хаччылаах киһи хаччыны эн дьаһайаҕын. Мин буоллаҕына үлэһиттэ булуум. Уонна маны миэтэр аҥардааххына аҕыс километрдаах туохта ханаабата хастарахха кыһын туохха түһэр гына алтаҥҥа түһэр гына саас буоллаҕына уу хамсаатаҕына бу ханаабанан уу бардар тоох сон ити күөлү барытын дьэ барыаҕа диэн. Ээ доҕонньорум дьэ кыдьы сөпкө эттин тахан көрүөххэ диэн Мелиоратор Мураска Евгений Михайлович мелиоратордаах управление мелиоратор бар. Ол киһини тиэйэммит оҕонньор массыынатынан Бороҕонтон ити примерно 18 көссүр. Дьонно айаннаатыбыт. Дьонно барытын тэбистэрэ дьон көрөн манча оҕонньор дьэ хаччыны мелиорация хаччынынан бас билэҕин кэпсэт бу бу үлэһиттэр мин үһү көрдөөн таһааран биэриэҕим нууччалар нууччалар сөбүлэһиэхтэрэ хаччыгын сууматын эт оччоҕуна табачча суумаҕа хастарабын диэ эн туох киһи дьиҥнээх дьарыктанан дьарыгым буолуохтаах онон дьэ оҕонньон сөп сөп диэн буолла дьэ инньэ гынаммыт мин аҕыс нууччаны булан таһаардым куораттан бу ордоохтору дьэ эмиэ дьикти Кыстыы дьиэ суох, сайылык баар. Ол сайылыкка кыһын аас ахсынньы сымсыгар таһаардыбыт. Сайылыкка оһох үрдүгэр саха кирпииччэ оһох туох оһох туруордулар тимир оһох. Ол ол тимир оһох үрдүгэр кыраада оҥороннор бу сордоохтор онно тураллар. Куурусса курдук. Аллара тымныытыгар буоллаҕа тоҥ диэн. Дьэ, Бүөтүр бэйэтэ сөп буола тахаммыт көрөбүт, чэккиэн үөрэбит көтөбүт. Үс туу икки тыгы үлэлээннэр аҕыс километрдаах ханаба оҥордулар. Өп. Дьэ, дьэ отуобут дьэ хайтах буолла туох да сылдьыбат дойута. Суол-иис суох. Түүлээхтэн ыла түөрт көрсөр. Дьэ оҥорон баран хааллар. Кусчуттартан сураспытым, оо дьэ доҕор дьэ алдьархайдаах ханаама оҥорон, алдьархайдаах үрэх оҥорон күөллэр бары көһө хааллар диир. Дьэ сөп үчүгэй. Онтон дьэ оҕонньору дьэ күһүн көччөх көппүтүн кэннэ дьэ тахха үлэбитин көрүөххэ диим. Оҕонньор дьэ сөбүлэһэн управление начальнигын илдьэ кини үһүө буоламмыт туохха түстүбүт түүлээххэ түүлээхтэр түөк көстүөх да сылдьыбат онон үс атыллыбыт үс атыламман дьэ хаһыыбытын көрө бардыбыт онно биир дьиктилэ оҕонньор оҕонньор атын төрүт мииммэт бу түөх кыһы быһа атын сиэтэ маанньа хааман лэбийии Ону мин аккын диибин. Ээ, тугунан миннэхпин ат сылайыаҕа диэн дьөксөөптө. Аты аты ылаппаппын, бараханы сордооппун, ону сиэтэ да ырыттаха туох управление Мартынов Баһылай диэн этим. Ону кытта биһиги акка лыгычча олорон түөх коско тиийдибит. Күөллэрбит барыта көһөн хаалбыттар туох да хонуу батаххыбыт. Кус буолнай. Дьэ киэһэ киирэммит биһи ньамахха Дьэ кустар этиэхэ бу кустар аһыы кэлэллэрэ буолуо диэммин онуоха уол управление сааһа эбит ботуруоннаах эбит элбэх. Онно таайты кустуом диэн оҕонньор уол эмиэ саатын сүкпүт, кини саата буолуохта, мин саам уһуох. Баран иһэн отчуттартан саа уларыстым. Дьэ киэһэ киирэн олордубут. Дьэ доҕор, хантан кэлбиттэрэ биллибэт дьэ дор. Дьэ кус бөҕөнү кэлэ-кэлэ түстэ ити суол ньамахха. Ону мин этэмин оҕонньорго, оҕонньорун ити кыратын чыккымай итим улаханын бөдөҥүн көҕөнүн иҥин моонньоҕону ыттыбын. Дьэ ытан лигиттибит да сыһарбыт да баһаан быһыылаах. Наһаа түөрт саахаттар буотах быһыылаахпыт. Ол хата управление чайник сырдык ытар быһыылаах. Үһүөн оҕонньор биир кэккэлээх олоробут бу аҕыйах хаалла. Хараҥа буолан хаалла. Да чаһасыга да хомуйуохпут диэн буолла. Сырдаабытын гынным. Киирэн хомуйдубут. 88 көҕөнү уонна моонньоҕону таһат. 88 тоҕуһанча. Дьэ, үйэм тухары күһүн оннук кустааппын өйдөөбөппүн. Отуччулук ол айаннаан иһэн уонтан тахха көһөлөрбүтэ ол управление начальнига. Инньэ гынан дьэ отуттан таххалыы кустаах уонна барыта көҕөн туох да миссэрэ барыта моонньоҕон ол кыра чыккымайыыны куһааны ыппатахпыт. Оҕонньор биһи биирдэ оннук булка тиксэн турабыт. Онтон дьэ ол сирбит сүрдээх үчүгэй буолан хаалла. Түүлээхтэр буоллаҕына икки гынан ол сирдэрин оттоотулар. Аны от атыыһыттара буолла түүлээхтэр ол сирдэрин оттооннор. Отторо таһынан барда. Ол онно ити Бүөтүр Луказа суота улахан кини оҥотторбута мелиорация хаччыта. Онно биһиги көннөрү көх-нэм буолбуппут. Сүрдээх. Аны оҕонньор кэпсэтэн буолар аата. Эскаватор таһаатылар мелиорациялар. Онно алдьархайдаах улахан туох лээби алдьархайдаах улахан сыһыылар бааллар лиэпчик диэн. Онно икки-үс күөллээх туох да алдьархай. Бу лээбини сүүһүнэн гектар сир. Оттотунан хайа солоон былыр уот сиэбит эбит. Барыта анна, анна барыта метр аҥардаах муох. Туорпа буоллаҕай. Оттотунан туохтаан эмиэ түөрт улахан баҕа түөрт биэс күөлү эскаваторынан ол оҕонньорум туохтаан эскаватор таһааран ол Бүөтүр. Дьэ эскаваторын оттотунан ыытаммыт Алтаҥҥа түһэрдибит. Эһиилгитигэр бу күөл күөллэр уонна Баҕадьы диэн урут былыр хаһылла сылдьан баран бараллыбыт күөлү Холкуос саҕана былыр 53 сыллаахха дуо Местников Егор Баһылайабыс диэн билигин оҕонньор тыыннаах туохха сытар. Ол түүлээххэ түүлээх биир нэһилиэк холкуос сылдьан кини хастарбыта үһү да чэ бэрт кыратык баран ходуһа таххыбыт эбит. Ону сымыйалар атаммат. Ол гынан баран наһаа улаханнык таххыбатах ол илиинэн хаһыга туга улаханнык барыай. Дьэ биэс квадрынан аат метр дуу балтараа метр дириҥнээх хас даҕаны көс усталаах ханаба хаһан кэбистибит. Дьэ ол күөллэр барыта баран хааллылар эмиэ. Ол мин баарбар ол Баҕадьы диэн ол Егор Баҕас хасарбыт күөлэ туох баарын барытын ыытан кэбистибит. Мин баарбар ол Баҕадьы оннуттан 500 тонна тоттоон турабыт. Дьэ ол барыта Бүөтүр Ньукулаайабыс үтүөтэ өҥөтө. Уонна истэбин дьэ билигин. Ол биһи ханаабабыт төрдүгэр Бүөтүр Ньукулаайабыс биһи хасарбыт ханаабабыт төрдүгэр билигин туохтар түүлээхтэр Туох да куска сыталлар дьаһайдык кус ынырыктык түһэр үһү саас аайы өрүс өйдүгэр турар. Аны балыга диэн ол чытаарын туох да ынырыктаах эмис сыа балыктаах. Ону сураҕын эрэ истэбин. Дьэ итинник аны Петр Никандрович диэн туох да дьаһардаах байыанай сэрии бөҕө сылдьыбыт уордьан бөҕөлөөх мелиорация куорат ПМК-тын туга тойоно туга тойоно буолуо дуо бригада тойоно Андрианов диэн Петр Никандрович. Ол ол оҕонньор баһылыктаах ону хас даҕаны уста тыраахтар кыстаата Бүөтүр оҕонньор тыраахтардара ол. Ол кыстаан түүлээх сирин барытын дулҕатын астаран кэбистэ тыынча гэрээҥҥэ сир. Онон дьэ ити Бүөтүр биһиги түүлээхтэри барытын ынырыктаах оҥорутун оҥорон турабыт. Араата аҕыстахха биир икки тыһыынча гектар, үс тыһыынча гектар сир онно оҥоһуллубута буолуо. Күөл көспүтүнэн Бүөтүрдүүн үлэбит ол. Дьэ ол билигин ол күөллэрэ барыта оспойо оспойо оһон хана ханаабаларбыт. Ол күөллэрбит барыта төттөрү үөскээн, билигин ким даҕаны хаспат, ким да кыһаллыбат буоллаҕай. Аны астарбыт дулҕаларбыт төттөрү үүнэн, дьэ дьаабытыйбыт үһү, сураҕын иһиттэхпинэ. Ол биллэн турар сыл аайы аттыы ырыттаххына, сыл аайы хаһан ырыттаххына, сыл аайы эргийэ ырыттаххына ол оччоҕуна эрэ ходуһа ходуһа буолар буоллаҕа дии. Ону түүлээхтэрин онно кыһаллыбаттар. Ол гынан билигин түүлээххэ сүөһү суох үһү. Чэ уонча ыал нэһииччэ сүөһүлээх үһү дуу суох үһү дуу. Уонна сүөһүлэр ыал сүөһүтэ барыта эстэ хаалбыт. Дьэ оннук. Дьаабы. Онтон Бүөтүр Ньукулаайабыс ол ПМК-тыгар сүрдээх сүрдүк үлэлии олордо. Туохха аны күнү биһи эмиэ сүбэлэһэммит Танда үөһээттэ туох да ходуһа бөҕө. Кимтэн Танда бөһүөлэгиттэн балтараа көстөөхөр ходуһа бөҕө туохха барыта дулҕа уонна барыта уу. От бөҕө үүнэр, илиинэн охсубаттар, таах көрө матабыт. Ону Бүөтүр Лукашин биир сүбэлэһэн бараммыт Танда үөһэттэн барытын тоҕо таттарыахха диэн эскаваторынан хаһан кэбиһиэххэ диэн буолла. Инньэ гынаммын балтараа да кыылы көстөөх туох ханаама оҥордубут оҕонньордуун. Дьэ онно дьэ дьэ бу периодическай дьарыктаннар дьэ бу дьоннор дьэ Сибиряков дьэ периодическай дьарыктанна диэн Хотуһап Баһылай Прокопьевичтан биир Бороҕон сүдү киһитэ Танда киһитэ дьэ миигин үөҕэн да үөҕэр. Дыбыйаан дьардаттым отон кууран хатан хаалыаҕа дии. Ээ уох кууруох оҕонньор кууруох куттаныма. Аны тулаттан барытын астаран кэбистибит. Туох да дьаҕардааххына. Тугун, дулҕатын. Көр, ол ону оҥорбуппут Бүөтүр биһи ону оҥорбуппут примерно 45 сыл буолла. Ол 45 сыл быһа күн бүгүҥҥэ дылы Танда сүһүүтэ барыта онно. Онтон оттоон, онтон астанан Тандалар билигин аатыран олороллор, туох да дьаҕардаах сүүһүн ол түүлээх буотах ынырыктык сүүһүн иитэллэр, ол сирдэрин сир аайы сыл аайы оттууллар, дьэ ходуһалар да ходуһалар. Онно таарыччаны биир идеяны олоххо киллэрдибит. Биэсини кураастыраахтарынан. Биэрбит диэн ходуһа баар. Биир 60 гектардаах буолуо. Ону Бүөтүрүм уонна дээдэр ортотугар булгунньахтаах туох үрэх алаас үрэх алааһа үрэх сүүрэр уонна Тандаҕа түһэрэ ортотугар булгунньахтаах улахан арыы тыалаах. Ону оҕонньор Бүөтүр дээдэр ону биир Пиофанович диэн Баһылай Пиофанович Калининскай өйдөөх оҕонньор буола оҕонньор көтөхпүтэ бастакы диэн эһиги бу хабанан биир быһыт оҥороргут буоллар атын чанчыгынан бэйэтэ уу бара тура сылдьан ааттаах күөл үөскүөтэ диэн. Эмиэ Бүөтүр хаччытынан, мелиорация хаччытынан холкуоска ханнык хаччы баар буолуоҕай? Быар ахсаран кэбиһэбит. Аҥар өттүн. Онно кэлэ иннин уу бөҕө үөскүүр, күөл бэрдэ буолар 60 гектардаах. Аҥар өттүнэн буоллаҕына ордубут уута аҥар өттүнэн бэйэтэ автомат курдук ааһа турар. Дьэ ол күөл билигин тандалара хатан олорор. Муҥхалаабыттара 40 сыл буолла. Туох да табыллыбыт дьылыгар алдьархайдаахтык сиэтэр. Уоннуу туонанан балыгы баһаллар. Табыллыбыт дьылыгар. Былырыын дьыллара аһылдыы. Ити ким кэпсиир? Манна ити тустуугу Заволоскай Афанасий Иванович. Ити туохха үлэлиир ол. Устрой рынок үлэлиир ол. Иллэрээ алаата сылдьыбытым диир. Ону сүүччэ киһи баар быһыылаах кэпсээни иһиттэххэ. Иккилии куулун чай балык үллэстибиппит диир. Дьэ бу оҕонньор биһиги көлөһөммүт ол билигин бу 40 сыл тандалар аһатта. Дьэ кырдьык, кырдьык даҕаны дьэ үтүөкэннээх күөл үөскээн. Ол онно барыта оҕонньор барахан Идеята оҕонньор барахан үлэтэ хамнаһа. Дьэ, онтон кэнники мин пенсия таххан хаалабын. Оҕонньор буоллаҕына онно олорор. Арай биирдэ Тандаа баран иһэммин, кэлэн иһэммин оҕонньорго ыалдьыктаатым. Илим өр олорор быһалаата. Аата кини илими сатаан өрөр быһалаабыт. Илимин бэрийэ олорор этэ дуу. Тоҕо үөрүү-көтүү доллоҕоччуй буолла. Киллэрэн биир буокканы тураран кэбистэ. Тэп гыннаран кэбистибит. Дьэ уонна мин салгыы туохха барыахтаахпын Чурапчыга. Чэ, туохха барыахха кыыс алааба ким этэ кыыс дьэ онно барыахха. Онно мин эйиэхэ көрдөрөммүн үлэбин диэн. Дьэ тиийдибит. Кыыс Хаҥа, Кыыс Хаҥаҕа. Дьэ онно тиийбитин оҕонньор быһыт баҕан туттарбыт ээ. Дьэ маннык күөл үөскүө, итинник күөл үөскүө диэн дьэ оҕонньор далбаатааһын бөҕө. Ону кэнники сураҕын истибитим, онно дьэ уу хаарбаҕын ону муспут эбит. Дьөксө биир түгэн онно бааһына оҥотторбут хайа түгэн бадараан сиргэ отугата онно зеленка ыстарбыт. Ол зеленкатыгар буоллаҕына чуумпур киирбэт гына үүммүт. Туохтан ырыктаах зеленка. Оҕонньор оннук кини оччого пенсия ылар ол олорон ол дьарыгыраахтыыр. Аны пенсия таххан баран Дьокуускайга кэллэ. Дьэ миигин ыҥыра турар, дьэ кэл да кэл диир. Аны маннык идиэйэлээх сатанан баара. Төрүт мин кыайан толкуйдаабат идиэйэм. Аҕыс ту хастыы күөл баар диир, биир өрөһүнньүк этэр диир. Бу күөллэргэ балык ынырык диир. Бу күөллэр ыраастыахха наада диир. Барытын тыраахтарынан уһун туругунан тииттэрин тойдун состуруохха диир. Дьэ уонна эн тахаҥҥын балыкка биригэдьиир биригэдьиир буол таах олорума диир. Ээ кэбис барбаппын айыкка диэн ээ туох эдэр киһи гынаммын онно тахаҥҥын дьону балыгынан аһат дьаҕардаах балык онно инниҥэннээх буолан кыайан мухаламмат күөллэр диир. Оҕонньор соннук дьэ наар да тугутун кэллэм аата тугутун дьэ кэпсиир оччо күөл бачча күөл онно туох манна туох диэн оччо балык диэн барытын суоттуу сытар этим. Аны дьэ кэнники пенсия олордоҕум мин эмиэ пенсия олоробун туохтанна кэргэннэннэ хайаата оннук дьэ кэл Кэпсэтиэххэ диэн наадьа ыҥыран киниэхэ тиийэн иһэбин. Ону дьэ Сыырдаах бөһүөлэгин ыйыппытым, дьэ хайдах туттарбыккыный диэн. Ону кини Дьөксө дьон итиннэ ити Кыыс Хаҥа ат тугар хадьаайатын курдукка саҥа саҥа бөһүөлэк диэн баар дуу, былыргы бөһүөлэк. Ол онно тутуоххайын диэх курдук тыл киллэрэ сылдьыбыттар. Бу саҥа бөһүөлэк Сыырдааты бэйэтэ туспа барыытыгар. Биир нэһилиэк буоллаҕа дии кини. Ону, онно Чэрипчи баар аны. Ону уола мин төрүт буолумматым диир. Ити улахан Сыырдаах күөлэ Хоро диэн аатырар быһалааҕа. Дьэ ол Хоро күөл үрдүгэр туттардахха табыллар, дьэ бу ууттан ордук күндү уһуох. Онон манна хайаан да туттарабын диэн Дьэ тоҥ тугу тыаны солотон, ол аас күүспүнэн киллэрбитим диэбитэ кини бөһүөлэги Хоро көлөнүн түгэр. Сыырдаах. Ара сыырдаах диэн хоро иһиллэр. Сыырдаах көлөнүн түгэр. Ону кини этэр этэ, бу айа саамай ыраас уу. Былыр Сэһэн Андьыкыап эппитэ үһү. Хаһан эрэ хаһан эрэ бу күөл уутун кыһыл көмүс чааска кутан үллэстэн иһиэххит диэбитэ үһү. Ол ата эмтээх диэн эттэҕинэ хайа түгэн. Ол ол иһин ону өйдөөммүн оҕонньор итиитин өйдөөммүн хаһан да буолбат күөл түгэҕэр да хос күөллээх курдук гына өйдөөтүм. Дьэ бөһүөлэги күүспүн аҕалбытым дии. Онно биир да ханнык тыга ханна эрэ куулатыгар да хадьаатыгар да биир да ханнык тырыгар баар курдук этэр киним. Дьэ онон ити сыырдаах бөһүөлэгин туох да мөккүөрэ оҕонньор туттар бөһүөлэгэ. Айас ким да мөккүһэн табыллыбат. Ити бөһүөлэк кини бөһүөлэгэ. Дьэ бу киһи хорсуна буолан, киһи үчүгэй буолан, киһи өйдөөҕө буолан, дьэ бу күөл үрдүгэр аҕалан уулаах сиргэ туттарар. Бэл оттон мин эмиэ иһин кыратык толкуйдуу толкуйдаах төһө да акаары курдук санааталлар быыкаайык да буола толкуйдуубун ээ. Дьэ бу туохха Дүпсээҕэ дьэ улуу дьоннор үөскээбиттэрин билигин туох да алдьархай ынырык. Күлүмнүүр үөскээбит дойдута. Афанасьевтар да улуу баайдар үөскээбит дойдулара. Кулубалаабыт, ыгыннаабыт, кинээстээбит дьон буолуохтаах. Онтон Күлүмнүүр буолуохта кулуба буоллаҕа дии. Дүпсүн улууһун. Көрө бу дьоннор бөһүөлэктэрин, дьэ төбөлөрө ох, төбөтө ох быһыы эбит. Бөһүөлэктэрин уута ох аҕалан да тутан кээспиттэр. Бу кураан дьылларга туохтан наһаар иннинэ сүөһү улуруута суох буолан, оннооҕор миигин биэс хааһах диэбиккин миигин, миигин таһаараннар икки төгүл көрдөрөр этилэр, хайта ууланабыт диэн. Тотто буолуу дьон өйдөөх дьоннор тоҕо кинилэр үчүгэй уолбат күөлүгэр туттарбатылар көрөн. Дьэ толкуйдаабат дьон эбиттэр. Өлөр үрдүгэр туттарбыт киһити. Оо, дьэ, да үчүгэй бөһүөлэк буолуо этэ. Өнөр буолта ыраас уулаах хаһан да бүппэт уулаах. Өнөр ити арҕаа өттө диирим дуу. Ити Дүпсээ эрэ буоллаҕа диэптэ. Ити үрдүгэр да бөһүөлэктэн туттаран кааспыт тыла дьаатырар да бөһүөлэк билигин бу өҥ дьылдар буоланнар бу сүүрбэччэ сыл өҥ дьыл турда. Ол өҥ дьылдар буоланнар билигин ынахтары уулатар уулаахтар. Онно атын төрүт ынах уулатар уулара оһохтоннор. Онноон миигин таһааннар икки төгүл ити Мыыла диэн үрэхтэрин хайтах манна салайыахха сөбүй диэмин икки төгүл таһааран көрдөрө сырыттылар. Ону буоллаҕына мин көрөн бараммын, ити карталарын мин көрөн бараммын, Мыыла үрэҕин улахан 15-16 үрдүктээх быһытта туруохха сөп эбит. Уонна бу Наара икки Мыыла үрэҕин итиннэ Мыыла үрэҕин Наара үрэҕэр анньар эбит салаата. 4 метрэ дириҥнээх ханаабатах эһэххэ сөп эбит. Оччоҕуна тиэрдиэххин доҕоттоор. Бу Наара алааһа араата 4 метр үрдүккэ сытар быһыылаах диэбит. Дьэ ол оннук эппиппэр бары тиэрэ түсүк ханнык оннук кыах суох буоллаҕа диэбит. Дьэ оннук ол Наара алааһа таһынан Дүпсээҕэ ууран аҕалаарылар. Соруна-соруна икки төгүл көрдүлэр. Син бит этэмин киэҥэ туох да туһа суох бу маны хайдах таһаарыаххытый билбэт. Ол дьэ билигин бу өҥ дьыллар буоланнар саҥатын олороллор, курааннар кэлиэхтэрэ билигин уулара иһэр уулара суох. Сүөһү уулуута суох. Оттон биһи Бүөтүрбүт барахан ити өйдөөҕүн өйдөөх. Саамай дириҥ көйүрдүгэр бөһүөлэк аҕалан хара тыаны солотон бөһүөлэгэ туттарбыт киһи. Оҕонньор ити аҥардас ити бөһүөлэги туттарбытын ити күөлүрдүгэр мин улуу киһи диэхпин наада. Аас улууттан улуу киһи. Билигин ити көрбөккүт ити сыырдаах хатта улахан бөһүөлэгин. Уонна оҕонньор ити кулууптарын, оскуолаларын, туох баар тутууларын барытын оҕонньор бэйэтэ ыыттарбыт үһү. Бэйэтэ. Конечно, оҕонньору мин сылыктыырбынан үлэлии сырыттаҕына ким Адьиков Степан Степанович икки Оҕолоков Степан икки биирдэрэ Россия председателэ биирдэрэ Райком перегетэрэ икки Степан Оҕолокоптаах Адьиков туох да ииссэннэр улахан айдаан буолар Оҕонньор, конечно, оҕолокобут Степан охтор. Тоҕо диэтэххинэ уола буоллаҕа дии. Сыырдаах киһитэ Степан. Инньэ гынан ити Адьыкыап Степан Степанович хомойуом иһин оҕонньорго аахайбат буолбут этэ. Ол иһин оҕонньор эн пенсияҕа бар диэн эрдэ байгытан кааспыта. Дьиҥинэн дөксө пенсияҕа барардыбытын мелиорация бөҕө оҥоруохтаах онно хаалан хаалбыта. Уонна оҕонньор ити атын оҕонньоттор курдук буолбатах кини куолулуу игинни барбат. Кими даҕаны эккирэтиһэ барбат, айас барыта үчүгэйин эрэ талар киһим. Кэнники оҕонньор биһиги иккиэн пенсияҕа таххан баран, дьиэбит чугас-чугас соҕус, наһаа уох. Ол иһин киниэхэ кэлэ сылдьабын, оҕонньор дьэ миэхэ түлүпүөннүүр, түлүпүөннээбэтэххинэ кыыһырар, тоҕо түлүпүөннээбэккин соторулла түлүпүөннүүр буол. Ону дьэ бу дьикти өйдөөх. Дьэ мин бу саха эрин суолун кэпсээринэбин. Ээ, итини миэхэ кэпсээмэ. Ону бэйэм даҕаны удумаҕалыам. Эн миэхэ аан дойду солунун кэпсээ, аан дойду туһунан кэпсээ миэхэ диэн наар оҕонньор оннук тыллаах диэн. Ол иһин аан дойду солунун аан дойду диэн бэйэм билэрбинэн балаһыанньаны дьэ кэпсээн киниэхэ балтыйар этим. Оҕонньор дьону сөбүлүүр да сөбүлүүр. Уонна кэпсээтим уонна дьэ бэйэтэ туспа туспа толкуйдаах, туспа санаалаах буолар айас биир туох өйдөөх бөлүһүөк киһи быһыытынан. Уонна ити балтым үйгэ төрөөбүт балтын ахсыытыгар баар эбит. Ону үрдээн чэ хаттара долгуйа аахтым. Аас өлөөрү ыытан Максим аҕатын истибит киһи диэн дии сытан өлбүт эбит. Максим аҕатын истибит киһи диэн. Ол аата миэхэ улаханнык ылларбыт эбит буоллар, мин улаханнык сөбүлээбит эбит буоллар. Көрсүбэккэ хаалбыппыттан хаттара эрэ хомойобун. Бу пенсия таххан бараммын, пенсия таххан бараммын ханна да сылдьыах буола хаалбытым. Айанныырбын туох да наһаа ыарырҕатабын. Ол гынан оҕонньор похоронатыгар дьэ барбытым. Сиэнэ Багдааһын уол тиийэн илдьибитэ. Куораттан Яковлев Егор Баһылай солбуйааччыта. Мэҥэ Хаҥаластан Иван Гаврильевич 15 сыл Мэҥэ Хаҥалас инник улуу оройуоҥҥа пиэрэ кэтэрдэ. Хайдах улуу өйдөөх киһим. Ол Уйбаан Гаврильевич, Гаврильевич Онон аас чугастык аныыр үс киһитэ биһи тиэммит тиһэх суолун атаарбыппыт. Үс киһи. Мин, Егор Васильевич Яковлев, Иван Григорьевич ким? Тефиев. Егор Баалаевич буоллаҕына туохха ол Бүөтүргэ холбуйааччылыы олорон Аммаҕа бурдук сопхуоһугар Амга сопхуоска баран дириэктэрдиир. Ол дириэктэрдии олордо бу тыллар икки ыалга Уус Алдаҥҥа кэлэн икки секретарь буолар, онтон министр солбуйааччыта буолар. Оттон Иван Гаврильев 15 сыл устата пиэрэ кэтэр. Онон кинник каадыр, он Чугунов диэн уола баар. Чугунов киниэхэ туохтаабыт эбит, зоотехниктаабыт эбит. Ол гынан баран саҥа үөрээммитин билэр уолум Афанасий Васильевич. Ол гынан баран сатана практически үлэтин мөлтөх буолаахтыйа. Нар куоратынан эҥин сылдьыбыт оҕо буоллаҕа дии. Ону бу наука туолаах киһи буолсу быһыылаах дии Афанасий Васильевич бэйэтэ тахсыытыгар баар аспирантура ыыппыт эбит. Оны ити Петрин эмиэ ити каадыры иитиигэ бэйэтэ туспа толкуйдардаах туспа киһи. Ол Мэҥэ Хаҥалас Арыккуон Пиэрэ Китээлэ курдук итэн дьаһардаах улахан саамай Саха сирин биир саамай улахан оройуонугар Пиэрэ Китээ диир киһини иитэн таһааран, министр убуйааччыны иитэн таһааран Итинник онтон да атын ииппит дьоннор баар буолуохтаахтар. 63 сыллаахха Бүөтүн кылааһы аан бастаан көрбүппүнэн харахсыга сыгалыыбын. Ол биэрэккэ хааман дьаран дьаран үчүгэйдик аатырбыт Ленин орденнаах колхоз председателэ диэммин дьэ үчүгэйдик чинчийэн көрбүтүм. Онно көрдөхпүнэ уһун хатыҥыр, төрүт кыраамнай сыаһыстыбатах көмүс көнө оҕонньор киһи оҕонньор буола биэн биирдээх эбит. Клиянки, ките клиянка буолуо да, кожаный клепеччигэс сонноох тобугун тобугар диэри үтүктэммит туохтаҕына сүрдээх хара бүрүүкэлээх. Бэйэтэ буоллаҕына баттах ыгынньаах сылдьар, ежик баттахтаах. Бэйэтэ кыһыллыҥы киһи. Дьэ кырдах кырыһабай да кырыһабай киһи. Аан бастаан харахпар оннук уруона хаалбыт. Дьиҥинэн кырдьыар дылы оҕонньор кырыһабайын ыһыктыбатаҕа, сүрдээх кырыһабай киһи этим. Ону оҕонньор тылыттан мин сэриигэ хайдах сылдьыбытын кэпсиим. Эмиэ миэхэ кэпсээбит. Хаманна тиэрдэн биир ыллаахха дьэ сэриигэ аттанар. Точчуга кырдьык бэйэтин наһаа кыанар киһи эбитэ буолуо. Онно бу хара кырдьыар дылы хааман суптудьуолар үрдээх, суптуйар үрдээх, суптуйар үрдээх буолар этим. Онно Калининскай пуроҥҥа тиэрдэллэр. Оборуона аатар пурон пурон быһыылаах. Дьоннор аҕыйах хонукка куопа ааталлар туох да биллибэт. Онтон оҕонньор дьэ оҕонньору хаһыа да буоланна разведкаҕа ыыталлар. Ол разведка тиийбитин ыраата өйдөөбүттэр быһыылаах. Ону минометынан дуу, самолеттан дуу дэлби бомбалаабыттар. Онно биир бомба биир оскуолка кэлэн бу түөһүгэр түһэн баран маннык хатанан хаалбыт. Курдаттыы таххан. Туораабатах. Оҕонньоро сразу туохха эппиттэр госпиталга эппирээссийэлээри гыммыттар. Отуота буоллаҕына эппирээссийэҕэ табыллыбат эбит. Ону этэр этэ, айас миллиметринэн арыычча миллиметр иһирдьэ барбыта буоллар хорук тымырбын бөҕөтөн ааһар эбит диир. Аны буоллаҕына эпэрээссийэлиэхтэрин буоллаҕына ону ол тымырын ону ыллахтарына тымырын таарыйахтар таарыйах курдуктар. Ол иһин куттанан эпэрээссийэлээбэтэхтэр. Дьэ онно оҕонньор инбэлиит буоллун диэн бараннар ыытан кээспиттэр. Ол буулдьатын кини бу хара өлө сылдьыбыта. Ити примерно кини хаска бүтү буолла телепсэтин аҕыс аҕыс сааһа тиийбит буолуохтаах мээниэхпэр. 289. Ол аата ити 41 сылтан 2005 ол аата 64 сыл дьэ оҕонньор. Дьэ оннук дьоллоох киһи оннук кыл мүччү кыл мүччү кыл мүччү. Ол арыычча иһирдьэ барбыт буоллун өлөр, эпэрээссийэ ону орообут буоллун өлөр. Дьэ кэлэммин ити үлэ бөҕөнү үлэлиир этэ. Ол Ленин орденын ылыар дылы ол ол тимирин илдьэ сылдьан. Аны оҕонньору ити кини кинигэтигэр мин сылыктаабытым. Бөлүһүөк быһыытынан Аан дьиҥнээх бөлүһүөк өйдөөх этэ. Ону уол холобур эттэххэ улахан бөлүһүөктэр. Сэһэн Андьыкыап ким Никифоров Күлүмнүүр ким Афанасий Петрович Мигалкин. Дьэ ити дьоннору кытта тэбис-тэҥ биир кэрдиискэ турар улахан өйдөөх, улахан бөлүһүөк киһи быһыытынан суоттуубун. Аас улахан өйдөөх киһи быһыытынан суоттуубун. Дьэ итинник мин этиим оҕонньор туһунан кэпсээн бүтэр.